Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamma noxon da xa na xatanin kamma kuyini a ro mamandi harsa. Nan tenŋe wun xursunŋa, sitin xursunŋa na su ka hamanten kuyi. N ke da ke ko lenki xa, nan ti sere su ga tani Soninke barante ɲi, a ma ro ku taxa ke yi. O ku taxa ke a na lemme ŋa ra gi haba kata, ho nta bakay. O ku taxa ke a na lemme ŋa ra gi ma kata, ho nta bakay. O ku taxa ke a na gi gira saga haben kata ma ga ra sago horendi, ho nta bakay. I na ko buron kire, i na ɲamano. An ke ŋa na tampiti kome, an ke ɲaana kam moxo ken taxari. Taxa be ga ma salle tu, a ma sume tu, a ma jakka tu. Hamme sugi a hinu hilli bane yani, ŋunan kacce i kusi a timme. I kuse, noxon nan pogu, a do ŋunan kacce yaxarin xibare, i sa hay ke bane. Awa gamane gilla a ro lenki naxa sitinu ku ga maxa di ŋarde. Yaxu loxa won xempani lege bure ɲa ko, konu ga ɲaana ku taxa ke yani. Xa Mali lemmu wo na xa kuyi na xa mama, wo na Sénégal lemmun ko ɲa, na Gambie lemmun ko ɲa, xa ro na xa sita xa ro duru xote. Jegete, jegete. A ga na goto moxo sire, ke be ga sikki jegete re ŋa ŋotay de. Sere be ga tanga Mali lemme ɲa ɲaana komen ŋa, an tampiniya. Sere be ga tanga Sénégal remmu ɲaana komen ɲa, an tampiniya. An ga tanga Mauritanie remmu ɲaana komen ɲa, an tampini. An ga tanga Gambie remmu ɲaana komen ŋa, Sénégal remmu, an ke ɲa an tampini de Gambana remmu. O kuno batte ɲeri. O ti soro kome ni Alla kome ɲa yi. Sere be ga ti kome ŋa maxa, awa, wo nan pay. Bira hay dombe hay. A tantan na wuru kani gane yige waxati bana salume. Ya Rabbi, Alla ga do hasiya. O na bugu sumu xasu ke, ya Rabbi, o ga nta sere toɲana noxoni ŋani. Alla ga na biro mo sekino wara gamane re mo silamu ɲugu mana yaxarima. Jamane ke Alla ga na murandi. O da Alla tigi o da mama Alla ga ma kuɲa jama marandano. Ku ga na jamane ɲa maro jamane ke karna. An ga na daga Mali noxoni nta marne. An ga na daga Sénégal noxoni nta marne. An ga daga Gambie nta marne. An ga na daga Mauritanie sirani marna. Alhamdulillah rabbil alamin. Ke wa so dangani. Ya Rabbi, Alla ga nta marandin kinna bila cene kiti buren kutu sere kamma. Ti suka suka horoma. Ti faren poroma sallallahu Muhammadi. Gambano o da xa kuyi Mali, o da xa kuyi Mauritanie, o da xa kuyi Sénégal, o da xa kuyi Gambia. Teren kandanu, sittin kursu, wun kursu, o da suka hamaten kuyi. Awa, Alusen Dambele a do xonnu ŋa me turun kiɲa xa yi lenki de. O do anda, ya Rabbi, Alla ga na ri xonnun xasum bitadi. Ya Rabbi, ti komisiri bane ga sumu ke sumu xasori ŋani. Fareni jama, i barkendi horomani do aw sabuda. Gammanu gori ma Alla ga nduro xonnun xasu bitadi ŋani. Ti faren poroma, sallallahu Muhammadin. Don ŋa ɲana gilla ga waga deya kande ko nata taxoro kini Bamako ay ŋa sumu nata Alla yi. O na taxara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وسلم تسليما. RMF gambana ko. Foli ani waliɲumando, a be gambana cena muso bele jele. Ana balamukiro deya kande ko nata sigilen bele Bamako ma. An bi sungalo kono. Alhamdulillah rabbil alamin, an be Alla fo ka waliɲumando ka tanu. Alla me ni sungalo ɲanana, Alla ka sungalo bakele yirana, min ga cani. Alla kan junubu yafa. Alla kan kan horanya ka bo jahannama na. Alla kan labanye. Alla ka yafa kama, ka yafa ka fure cemana musumama. Alla kan kuna diya. Alla ko ke a ka Alla bonya kama. Kira na sodun ko kama, sallallahu Muhammad. O temeno ko gambana cena muso. Duwawu temeno ko ani sole Alla kira ka sallallahu alaihi wasallam taslima, an ba ɲini Alla fe Alla ka basigi kan ga jamana kono. Alla ka jamana do be kelen na, Alla kan tulo mage. Munu bi ga jonya cesiri. Karta tata kuti fara mawla, ni ko kite jonye, i be mina ka do kaso la, i be siri, i be gosi. Alla ka hakili ɲuman danu ma. Ni Alla sɔnna, u bi laban ka sege, u bi jɔ pepe. O temeno ko a ɲa mi ko an balimakɛ Alifusɛn Danbɛlɛ, u y'u cɛsiri ko fo k'a labɔ Kongo, ka d'a kama ko a ko ale tɛ jɔn ye. A tɛ kɛ maa ka jɔn ye, a fa tɛ jɔn ye, a ba tɛ jɔn ye. A y'o fɔ a da la min na, fɔlɔ u ye nkalonba sira la k'u b'a labɔ Kongo. Ala ma sɔn. Bi fana an ye info sɔrɔ k'a fɔ Alifusɛn Danbɛlɛ, u bɛ ka fɛɛrɛ siri k'u b'a labɔ Kongo. N'a kɛ hɛrɛ bɛ bɔli de la, Ala k'o latigɛ. N'a kɛ hɛrɛ bɛ Kongo toli fana de la, Ala k'o latigɛ. Ka daga maa bi taa tunga na, dɔ bɛ na n'i yɛrɛ, maaw bɛ na ni dɔ ye, kesu bɛ na ni dɔ ye. Ka taa tunga la, taa cogo tɛ kelen ye. Ka bɔ tunga la, na cogo tɛ kelen ye. An balimakɛ Alifusɛn Danbɛlɛ, an bɛ dugawu kɛ, ya Rabbi. A k'a bila kunna n'a jugu tɛ ɲɔgɔn na dɛ, a n'a dakan de bɛ ɲɔgɔn na. Tɔɔrɔ o tɔɔrɔ y'a sɔrɔ, a ye maa sɔrɔ nin gamana kelen na min ka jugu ale ta ye. Maa 2000 ni kɔ, olu gɛnna ka bɔ ma, ka na Mamiri sigi la. Bamakɔ bi, Ma 300 ni komi soro Bamako. Munu gene ka bo Sigor la kana Bamako konnana. Miseni ma sawle de. Ni kaso do, ne deya kandi min file, ne kaso ke. Ni kaso do, waraba konna te kaso ke. Ensuite, ni kaso do, gambana cena muso moxo caman de kaso ke, Habibilal nunu. Mais bi sigilen file ka du kono. Mino ko kube ma ko jonye, u desera. U lebura, u kasa bora. U ka nafolo cena, jena lahara fana, u ka nafolo be cena, Ala sonna ma. Ne be bo, bi ka doke gambana cena muso yi. Fen ye turu de koy. Nunun toɲono kala ka turu be bere ka dagala, dala, kelen, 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 kelen. Amana se mi mana domina, i ka talli mana ye. Amma ta hali yoro ja, bara min kele waraba kona tele be ay. Mais a ma sa, Ala fara moxo simon kan, a tara sigi a lakale. Bara min kera Sukumar yɛrɛ la, a ma sa, bi a be ka lakale. Bara min kera Sexna Jara la Bagamabugu, a ma sa, bi a be ka lakale. Mais Sawda Modo Kerebane bara min keru la, u ma sa, bi u be ka lakale. Ah, munu sara. A problème kono, Muntaxa Jarso, Usi, Gosi, Hamme nunu, an bi do ka Ala ko doro sumaya. Ma jogu nunu, an bi do ka Ala ko doro sumaya. Ana balma giro de kande ko nati. Sira sira be, ɲenema ko ɲala sonoma dambala de. Nu ma segen ka bila, u bi ɲinan ka bila, u bi sa to bu kuko. Nin doron ne do gambana. An ga n cesiri doron. An ma doro fo. Farafin ka farafin ke joye, ngalo. Yerewolo ka yerewolo ke joye, ngalo. An yoro fo. Malien ka malien ke joye, an kama soma o de ngalo ye. Sirili kera o kuma kan de ka, bugoli kera nin de ka, nenni kera nin de ka, genni kera nin de ka. Nga ko ko bala, insha Allah, dambala de. An bi duwawu ke, ya Rabbi, Ala ga sini kena damma, Ala ka lakali si damma. Ana balma kuro de kando ko nata, an ba fo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa sallim tasliman. Gamano daga na xatandin kamma, o na xa kuyina xa mama. O sumu kaso noxondi, kaso barkante. Kaso be Alla gara Qur'ana yanqanda noxondi, a gara Tawreta yanqanda noxondi, a gara Injila yanqanda noxondi ŋani, a gara Zabura yanqanda noxondi ŋani. Ke kaso noxondi, Sufi Ibrahima, Alla ra yanqandi ke kaso noxondi ŋani. Nantin ka Alla komo ka tubi kati ka Alla, setana na xaru ɲayi. A siran kafirin ta xaru de. Setana na xaru ɲayi. To ɲoŋo ɲaana nta ro no xaruwa. Setana na xaru ɲayi, ko be gumen ta ro no xaruwa. Insha Allah, gamano o da xa kuyina xa mama, o sondu mu ko dome. A xaru wa ŋa dome de ya kande ko na taxor kini bo mu koy. O de info tirinka, nan to wa xa Hussein, Alusen Dambele. Xonnu ŋa ra bate. Amma xa kono, amma xa joti. Kome tage a da hoho sama. Ku xonnu sere be ga ni kara ŋari, ndalli ŋari, ku ɲa ga ti kome ŋi maxa. Ah, nke de ya kan nke ma xampe kiti ke ŋa de. Wallahi, wallahi, zoni ke linka ŋa no har linki soro ŋa no har sume inta dabarini. An ga ni tenati sumu ko tanti maxa. Tampiyen do koroni miskina xon sabuda. Ku ɲa ga ti kome ŋi ku maxa. Mi gara sere erefle baka Kongo. Geli sere gana erefle baka Kongo, gambano gore manga erefle baka duna dan taho ɲaana ŋa de. Nge de kan be ha kondo ken erefle baka Pariya. Mpa birne Bamako lenki. Nda Espagne janjon dabari, na Paris janjon dabari, na erefle baka Paris, na li na ɲaxi de be ke noxondi ŋa na lemun sara mpa in kandi ŋa ni. Ken na Alla tiga ɲe. An ga na ken nen koti, a ga ma kara intu kan senu. An ga na yi xore ɲi men gana, nin tumu ga pew na si, a ga ma kara intu kan senu de. Ay sen tun kara o dan xale Alla. Hussein Dambele o dan xale Alla. Hussein Dambele o dan xale Alla, an do Alla do me, insha Allah. O wa ɲaagana Alla, i gara jambe bu kata de kanda ga bono. Alla ga dan kisi toraŋa. I gara jambe ke be wuti kata Habibillah la ga bono. Alla ga dan kisi toraŋa. I gara jamba ke be wuti kata Waraba Konnate a ga bono, Alla ga nan kisi toraŋa. O gara Seex Xalilu Dabo xale Alla moxo be Alla gara bugi torandi, Alla ga na bugi toran noxondi. Ano de kande Konnate na dugu. Kulle yawmin ba'dahu yawmun. Awa, ke sun xaso xore gambara xore ma gara ke xa mugu de. Nanti lara batano tinta suno wandera mi ke halime gana irfle baka Kongo tage noxondi ŋani pew a titi hit komey. Iye ti sere ma komey, sere te haba komey. Awa, Alla wo da xa naxa. Gelle wo ŋa na hutu xoni, mo gara laxami de. An ken be gara ngore ba nero ke an tampina. An gara ngore mpillira an tampina. An gara ŋa nel ka haye ni dema, Alusene bakke an tampini bana de. Waraba xalle konna simana ta dangini. Xalen ke alhamdulillahi rabbil alamin, a hay taxu dibince ɲa me na ga gina pari tage noxo na adamani ɲa yi. A ma ɲa sere komai. An ke me gara konfi ga ma koma kita, an na burukan bono. O da xa kuyina xa mama. Ya Rabbi sumu xasonŋa. Seran setanu ko be gari tanga, i ga gammano gore mun sugula, i ga seron sugulana. Al khannasunu allazi yuwaswisu fi sudur nasi min al jinnati wan nasi. Ya Rabbi Allah ga do kisi toranga. O da xa kuyina xa mama, a xar wa nga do me deja kande konna te wona taxara. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.